Karabük Yağmur Suyu Drenaj Sistemi Projesi. Kentimizin kurulduğu günden bu yana en büyük problemlerinden birisi olan yağmur suyu drenajı konusunda 2 yıldır büyük bir titizlikle hazırlanan projemiz tamamlanmıştır. Proje, 2019 yılı baharında tüm sokak ve caddeleri kapsayacak şekilde başlatılacaktır. Projenin tamamlanmasıyla birlikte artık tüm mahallelerden gelen yağmur sularının düzenli bir şekilde toplanarak deşarj edilmesi sağlanacaktır. Yağmur suyu ve drenaj projemizde sel ve su baskını riski tamamıyla ortadan kaldırılmış olacak. Projeyi 2021 yılı sonunda tamamlamayı hedefliyoruz. Hayırlı olsun Karabük!